In an address to children, the Rebbe inspires his listeners to take an example from the Torah's account of Joseph's exile in Egypt. דערציילט אונז דער פסוק פון די פסוקים פון היינטיגן טאג, אז יוסף האט איבערגעגעבן און די תורה האט דאס פארשריבן, אז מען זאל וויסן זיין אז דאס וואס א איד געפינט זיך אין מצרים, איז דאס נישט דערפאר חס ושלום וואס ער דארף זיין אין גלות, נאר למחיה שלחני לפניכם, אזוי ווי דער אייבישטער האט געוואוסט אז ס'וועט קומען א צייט אז ס'וועט זיין א הונגער, האט דער אייבישטער דאס באווארנט פון פריער, און האט אריינגעשיקט אהינצו יוסף'ן א אידן, יעקב'ס א זון, און ער האט באווארנט אז מען זאל קענען איבערלעבן דעם הונגער, און נאך מערער, מען זאל קענען שיקן שפייז אין די אלע לענדער וואו ס'איז געווען מצד עצמם איז געווען א הונגער, און דאס איז געווען באווארנט דורך דערויף וואס א איד איז געגאנגען אין גלות, וואס אט דאס איז אויכעט די אנווייזונג און די שליחות וואס איר האט, אזוי ווי דער אייבערשטער האט געוואוסט אז ס'וועט קומען א צייט ביז אונזער יאר פון תשמ"ה אז ס'וועלן זיין אידישע קינדער וואס זיי הונגערן, זיי האבן ניט דעם מזון, דעם שפייז פון אידישקייט, האט דער אייבערשטער באווארנט מיט יארן צוריק און האט אייך געגעבן א חינוך דורך אייערע עלטערן און מורים ומורות אז זאלן אייך ערציען אין אזא מין אופן אז איר זאלט מאכן זאט די אידישע קינדער וואס האבן דערצו נאך נישט זוכה געווען, אז זיי זאלן האבן די זאטקייט פון לכו לחמו בלחמי, פון וועלן לערנען תורה און לערנען תורה און מקיים זיין אירע מצוות, וואס דורך דערויף ווערן אויך פאנאנדערגעשיקט אז איר וועט איינווירקן אויף די קינדער וואס לעבן אין אייער נעיבערהוד. וואס זיי האבן קרובים און באקאנטע אין אנדערע שטעט, וועלן זיי אויכעט מודיע זיין יענע קינדער אין אנדערע שטעט אז ס'דא דער לחמו בלחמי, די זאך פון אידישקייט, און וואס יעדער אידיש קינד דארף לעבן אזוי אין טאג טעגליכן לעבן, וועלן זיי איבערלעבן און נאך מער זיי וועלן אויסוואקסן אין אן אופן פון למחיה. אז זיי וועלן מאכן לעבעדיג ארום זיך, און אט דא קומט צו נאך א קלארע אנווייזונג און א ליכטיגע אנווייזונג, וואס זי איז ספעציעל פארבונדן מיט די קינדער וואס לערנען תורה, סיי אינגעלעך און סיי מיידלעך וואס דארפן זיך אויכעט לערנען תורה. וואס די קלארע אנווייזונג איז אז בשעת ס'ווערט דערציילט אין סוף פון שיעור העגלות אשר שלח יוסף, טייטשט אפ רש"י אז יוסף האט איבערגעגעבן א סימן צו יעקב אבינו און דורך אים צו דעם אייבערשטן דורך די ברידער, וואס ער האט געלערנט מיט יעקב'ן די הלכות אין תורה איידער זיי זיינען זיך פאנאנדערגעגאנגען, און דאס האט געפועלט ותהי רוח יעקב אביהם, אז ער איז געווארן מיט א נייעם לעבן דערהערנדיג אז נאך דערויף ווי יוסף איז שוין געווען דורכגעגאנגען 22 יאר, געדענקט ער וואס ער האט געלערנט מיט זיין פאטער אין תורה, און כאטש אפילו ער געפינט זיך אין מצרים און האט דארט פארנומען מיט פארשידענע זאכן, וואס דאס האט איר די קלארע אנווייזונג אז בשעת איר לערנט תורה איצטער, דארפט איר דאס לערנען מיט אזא מין לעבעדיגקייט און מיט אזא מין שטארקייט, אז אין יארן נאך דערויף אז מ'וועט א פרעג טאן וואס האט איר געלערנט זאת חנוכה תשמ"ה? איז אפילו אז ס'וועט דורכגיין צענדליגער יארן אינצווישן, האט איר דאס אבער געלערנט מיט אזא מין שטארקייט און מיט אזא מין לעבעדיגקייט, אז ס'איז ביי אייך איינגעקריצט געווארן, און דערנאך אז איר טרעפט זיך מיט א צווייטן אידן, און איר דארפט אים באווייזן וואס א איד איז, דערמאנט איר אים אז מען האט געלערנט צוזאמען אין דעם טאג אט דעם ענין אין תורה, אט דעמאלט ווערט ותחי רוח יעקב אביהם, אז יעקב אבינו ווי ער געפינט זיך אין גן עדן, דערהערט אז א אידיש קינד אין גלות אין מצרים, און דורכגעגאנגען צענדליגער יארן, און ער געדענקט די תורה וואס ער האט געלערנט מיט צענדליגער יארן פאר דעם, אט דאס מאכט לעבעדיג, נאך מער לעבעדיג, יעקב אבינו אין גן עדן, און ער פועל'ט אויס ביי דעם אייבערשטן אלע ברכות והצלחות, אז די וואס לערנען תורה אין אזא מין אופן, און ווירקן אויכעט איין אויף אידישע קינדער ארום זיך, אז אויך זיי זאלן לערנען תורה אז זיי זאלן איבערלעבן דעם רעב, דעם הונגער אויף פאר אידישקייט און פאר ברכת השם וואס איז נאך ניט געקומען די גאולה, און דאס וועט נאך מערער צואיילן די גאולה דורך משיח צדקינו.